Malini Teron Pipen, Assam State Women's Commission, Guwahati along an ACS Mukul Katharapan, Lamhoi Kipidam Thu. Sorkar pen kelang kepang krevea jok, sai jok je inglong kiri sarting hiye rongarat, methanga khipen towar kacheselam. APHLC Socheng Committee asai hem kimi kangpu. Amar Jivan adawai kinang ji atumapan isi Abirta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem toblun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan. Nili kuan ni Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cu jian cu lu celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbi hijan ili musu tum ansusi amar jivan adawai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu amar jivan adawai Kicusi nili non kimelo. Gastrica keso pen inang ningkan dolo sita government adawai kapusan si golaghat pen pakapre pharmacy pen kewa choping lo adhar keso adawai choping lo bonda thangna dang thek long le bonda omor jivan ko abangso ayurvedic adawai kecho pen pai chiklo jonian bang nili chutang lo Labangso kecho pen nili ang thek chilong si no nili kecho da cho muchor lo nili ning kikru kathok vai kiso la pen ke pokso pokang la katuk vianta mon mi pon bomoson si nili chethe long lo Tlardak pen kachini jiapan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Karbiang long live Abirta ke lara dona phansata minil hin pen cardom apachiriklo cardom pine Abirta ang ton pen arjik tha Kiramtang jangmi puni phain kora trogarni Malini Teron pe hin pen Assam State Women's Commission Guwahati rong sopian ACS Mukul Kathar pen alam kia phuthak a hok akang sai ke long japhan lam hoyalo ke pajirdam thu Kiramtang jangmi ni phain kora hinier ni Karbiang long Autonomous Council along inut ACS officer mate secretary ar proclaim bangphu Mukul Kathar alangli ahema sorpen so arlo alam ki pena job ati pia kleng Malini Teron pia phan public place mate munuk ke ongodi malong men kateng khengdura jokse penang an areng hu sonang lo Lapen puthot a onga hemdam si apiso lindalin Teron pia phan setami amena license pistol pensi ate hang jongdam clock lo an parta untik aning thikang si labang so helipen blank fire setami jaini jai thom up tikang si konania pir the an chepatu dam joilo Lapen labang so alam ki thedunga joksi kathara hemasor lindalin Teron pi lapen areng hu ki so bang pi Malini Teron biatum dipu police station along an lamhoi pi dera phisatami kathara bang non porni anta police are dengka chingnang ne dera joksi lamhoi ki piveka bang piatum aning kang samse chepaklang si ni phain gora trogani letho setame Assam State Women's Commission Guwahati rong sopian lamhoi pidam thulo Tapen Karbiang long police atum IPC section 307 mate attempt to murder a phutak lamhoi along pabon bedera joksi non puthot State Police Accountability Commissioner long an setame lamhoi ki pidam je aphansi chesik chedang ponit bom luputa Malini Teron bipen lamthe chepaklang bonthu Nili Assam State Commission for Women along penili hemchewang ibomlo Nili family members atumensi ke damhadak Mukul Kathar against complaint ke file dam Nili haladak complaint ta file lo petition ta file lo ang alang litum tanang accept dun lo ang ke na lamchak nang pilo jalang litum mahin pen ko an magi unke kerap nang page pulo laret pen ke spec along tanili ke damji phansi chisik ek bomlo athema IPC 307 attempt to murder a case Mukul Kathar against long PK death la suspect long ta dampo ang ke hadakta nili petition file dampo complaint pidampo Karbiang long police da tumaphan News report Bikram Teron Karbiang long live
Longri ka prek ason karbeng long arlo rong rup ta ching thurnang ji pulotangte sorkar pen kelang ke pang ching pona kenang son bonta karbeng long arlo bangke piniar ni anta me lang towar kelidam diarong lakhasi un elang Lason si karbeng long a hempi di phurong sopielong ke do mate lumbajong MSC constituency ke parlo lamding ka chelenga towar kilometer ner ke palong ke do inglong kiri sarthe ing hiarong along piniar ni anta mesen ka chelenga towar avilang labang sorong ka chukimpon kedam tanga por mate lamding kedam ke banga towar selam le akupensi rong chukimpon no bonta la so habar piniar ni anta karbeng long autonomous council pen kaching thorabar sai thangnata longdun delang La soha wararatum towar kahino jok barna hut kiso darabang paphan se kelang japhan ke ponta piaja ipen char chongpon rin si ponang bomlo La sila so towar ka cheleng ki joy mucho japhan pura rongararatum amethang chongdak chot posetame adon tin chirung si jangmini phain kora trogarni JCB pen towar ka chesela masai deng ponlo Lamding road made lamding atowar kilometer nerkep atowar pipen sarthi ing hierong atowar ka hingno barla porahut langbung lapen inghan saidea jok dangni lapen hemkonglong so anta ponun i lasi rongi si adontin ningkang sampen chirungsi towar cheselam ponno Nitum han nang rab re sarkar pen stame ba autonomous council pen stame tum han nang claim clip stame tum ke chalat nang kogi posi tum ke la stame chirung bom si claim bom nang koklo sinonili mane humbly request la pehlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM bache Chief Executive Members alangli phanstame nili chinilo je ba rat tumstame anong nam che thangklong bate alangli development bate alangli claim pick puse kada westame che theklong lo se alangli phanstame tum request lo alang tame nili tum phan asap nili tum phan nanglang ponasonte nili tum stame rat ahirjume ke alangli long sidopo Nilitum anta karbia society lo lapen ko ana ningkan penlo ni daksi rong chukimpon si dubomlo bonta karbiang no autonomous council atum nang kelang ke pangkrea jok chingthodu thek thederlo towar ka hengno raratum ka cheleng ki sung pen chechak nangno lasila so towar prabjin pen arlong sangti mate rabies nang thopi vek thapusi rong asarla pen rong amikaratum pen karbiang no autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen lumbajong local MSC Johnny Timong atuma phan kachuningri isu ngalam do ni timrat pen kachirung si ini daun suri si paru pho pede ini kang samben rason kipilo madege phoke paru rason si ni tu kekle itu ladak 8 kilo landing road dokter rong lapan sarthing hiarong da comment tu din pelone rong barim lo tebonta ladak non puta kijuna lang kimisen nabe lapen kachinglu alang kimisen nabe ni tum kachinglu damji hala chainong chelong kachinglu kaching thi alang si nilitum kaching chinglu chingthina News Report Karbiang Live BJP chokche Khelong rikivir dunja sarkar pa koi kipi ben ongdung armu epechal siasa hem kang pohud kachepo ongdun Sik schedule puthak anparta article 244 alam kitab pen ahok pet klar dagalam kethan kimunpon lapen ahok akache songalong si atokano kedo inglong aso khe doan kachitudun ketheklong bomajok socheng MSC constituency angkang arato anta chitudun bomsi theklong Arniwang armu aphay nang kiban bomajok atok anu polling station arat ningmi ningdopen tangka sang phelang jentak chirungpen all party hills leaders conference mate APHLC socheng MSC constituency aparman saihem kimponsi jangmi puni phaing kora trok arni ingpu ponlo Bangso sahem kimi kangpua mayalong APHLC Central Committee Maipu Jai Kathar Organizing Secretary Korsing Timung Lakha Ingkoi Baithalangso LAC APHLC Maipu Bikram Hanse Women Wings Rita Kramsapi APHLC Socheng Constituency Kongchun Bang Chesterfield Kroatum Penchenglo Ongdung APHLC Klemsip Abang Pibangpu Sarpi Sarpu Riso Nimsu Aklimang Pharatum Chitudunsi Maikedo RDP Dun Christian Hong Hari ko alam papewang lele lapen meeting da do ha khana paralo an ke hadaki pudam ke Christian atom phan
SD pajaplang long ledet nang jipu sita hala tum ka di mana bangke SD ke doa na tum si SC pajaplang nang jipu siada ka di mana la populate lage Christian birodhe chot kali lage SD birodhe la bangke karbiatom birodhe Christian hong haria birodhe siala dak ningje dam rong lapen demand dam rong lake itum han ke kahed kana hok binong pola bangke Hamren pen Daniel hi Karbiang Long Live. National People's Party NPP Hills Autonomous Committee hin pen jangmi poni phaing kora trok arni Delhi rong sopi an palesi Karbiang Long rara kar I Article 244A phuthak Prime Minister Narendra Modi aphan panongsi MP Agatha Sangma Abarim Union Minister Redeng Pinpuralu ke pajerdam National People's Party mate NPP Hills Autonomous Council Karbiang Long arwa hinpen Sukur Singh Singnar Rovel Teron Chomang Teron Hema Kropi Jirka Tisupi Doris Hansepi Francis Hanse Kapto Kawe Bangkri Siatum NPP hinpen Chepatil Piponsi Niphaing Kora Trokarni Delhi Rong Supi Along an Palepen MP Agatha Sangma Abarim Union Minister aphan Chetong Damsi Non ke bangji MP akilik padodia prang Parliament along final session ke doponahut Karbiang Long pendima hasau ararakar innai Article 244A phuthak MP Agatha Sangma Abarim Union Minister hin pensatami kache songa phurki molam Parliament session along paklangpon veknangji pura MP Agatha Sangma Abarim Union Minister aphan memorandum alo pajirdamlo Prime Minister Narendra Modi aphan setami panongsi labangso Article 244A phuthak memorandum alo MP Agatha Sangma Abarim Union Minister Redeng pipajorte kanglo News report Bikram Teron Karbiang Long Live Kedamtang penanganar ni pen katsa hamphanga song pen Karbiang Long Forest Asai Kamalong Aronre Vorengang hoi ke peka phuthak che song bom bang bomsi West Karbiang Long habar penta bang phokep so se arartum labang so ki sungalong kachetong dun dopu ar julong si katsa song pen Sadgaung Sankar Mission School Community Hall along Humri dampen chingki chethandam Karbiang Long Autonomous Council aro saikam thom kep ang bongpen ke chupang le masai la pen kali kalang asai ke klem ki ong nai pulote forest asai kamta isilo lason si ke ramtang apora hut inut bang hini ke theka chekrong atum rongara raphan forest asai kamalong boreng ang hoi nang palong pipo pa men pen lak lagatang ka chu NC ahok hemate aron chok chia boreng alu pipajir krailo Labang solam thepen katsa hamphanga song penche song bombang bomsi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pentami lapuson kisung ke phoral to phan kangjin sopen voreng ang hoi ke palong thue je phan lamthi pangdak ponno Karbiang Long Autonomous Council CM pen kaning je pona tengke keruan aron re pen voreng abar sai ka che palong do na tuma phan amen ing than thuetsi akimi mate aron chok limpen advertisement lapin interview hangsi forest asai kamalong voreng a hoi pe konthupo lapen aron re pen voreng alo kilong atuma phantami langpon pen voreng a hoi ke pe ponja phan saideng pon pupu alam chak ke pangda ka teng pen West Karbiang Long along aron re voreng alo kilong atum setami isi ning ke theason si dolo ni tuma jo inclusion ki poson thocha lang tu bangta nondala songlo la fosi lang le tu bangta je Karbiang Long Autonomous Council ke cari ke theke ding tum phan ke chokha la pen department ki ja tu phan ta me ke chokha pen jo pinang anak ningkan 2021 June 2029 along pen alang tu appointment ke long pen non an pining 2023 an nang litang lo chuta me lang tu mangke chuklen don thai besi hem tot pong pang lo la puson na hot non council CM ke hai alang li rada phana kan insu o na sondo alang li ningje pon kapang dak pon je Karbiang Long la puson ki duki sum tum phan an pachuklen thuna ni tum je interview policy arona tengpen piat pupu labang solam kat kaningje rada phan ka pacheta Karbiang Long pen jok labang sonon ladak rongkhang constituency la pen bitung constituency si prayam do ni Tuliram sar ke hai phan chuning milo nang pivek nang po long le la kisira chitem CM sar phan la si chuning ri no la si la so permanent ke long ke le pore nang pivek ning ko si CM sar phan chuning ri bitung
nili hin ben ta mane lak niya tangka ke klem dam tum phan pilo longle chel chejor chot pen si pilo la si nona bang tuliram sar phan chuning ri bang ke tuliram sar bang anu tin phan ta appointment piat po pusila si nili tuma hin rat pen ta chuning ri lo la pen la non la hello illegal appointment pachot cry pu bang nil tum phan ta kar birat tum phan ta nang jin so nei la si nili hin pen ke lan sing ton ko lo News report Karbi Anglong Live. Pini Adap Abirta Kelpon Sikan Tonilo Domi Thakme Aniki Me.